pupuh pinubuan sakuat tenaga mutan mundur setapak. Guru Bale Taor. Mele mojoran. Bagus, anakin, nah, terus, anakin, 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 tor, tor. Tor. Pada panitia dan Bapak Kades. Ya. Posisinya silakan sebelah utara dan selatan. Baik. Ronde yang pertama tentunya Kancil Wak dan Aryawati. Ye, guru akena pupu sakuat kena kamu. Rapetan. Tarik, tarik 3 meter. Ino. Tengah, tengah, tengah. Ya, masih di ronde yang pertama. Ya, pupuh pinubuan sakuat tenaga mutan mundur setapak. Guru Bale Taor. Mele mojoran. Bagus, anakin, nah, terus, anakin, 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 tor, tor. Tor. Gerak, sawer, sawer. Ecok dulu, ecok, ecok, ecok. Maju, maju, jangan mundur. Ayo, ayo, pukul, pukul terus, jangan mundur. Yang punya rezeki, yang ada duit, silakan disawer. Penggaris, penggaris, garis Bapak, kepeng 100, anjing jari kata. Iya, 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 iya. Lah, pada kayak nyawer Bapak nih. Belum, belum. Baik, dan ronde yang kedua tentunya. Kancil Mas bertemu berhadapan Arya Patih Al-Fatih. Ijang kaping kali punang yudadira, anjir pirang pariyatna. Tujuh kasep berenang kesakadapan berenang libur paksa kamu. Ronde kedua. Itu rapetan, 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 tor, tar, tor, tar, tor, tar. Puter, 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 puter. Itu. Ya, kan dia jauh pinaro ketiga, rapetan. Pukul maju. Dengan mukul maju, deh. Mukul maju, insya Allah. No. Aruh. Ya, kan keneng dening. Oh, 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 oh. Lagi-lagi dipri berbunyi tanda ronde kedua berakhir. Satu tangkai lagi. Lambang, sino lambang, sasak melombong. Los bender tingkat lapor. Kita perangin di telebumi Sasak. Hendak sombong gede kita. Lawan sili, lawan sili, nenek sak kuasa. Ronde yang ketiga atau ronde yang terakhir. Ye, yang kaping tiga punang yudaya. Pupuh sakuat tenagamu. Dan mundur tapak malu. Ayo maju, maju. Maju terus, jangan mundur, bawa dalam tampol anak gerak kopok atau donor. Iya, rawa-rawa tas, malang-malang potong, orang gawat rapetan. Pukul maju, aruh. Garing sekali tukang gendang bocor, ya. Masih di ronde yang terakhir. Maju, maju terus, pukul terus, jangan mundur, bawa dalam tampol anak itu. Ya, katia Jawa pinaro ketiba nang yudadira pupuh pinemuan aur. Tiro. Dah, dah, dah. Besalam, besalam. Oke, itulah akhir dari pertarungan di mana yang main Kancil Mas Patemon berhadapan Arya Patih di